Bhunten, ta'aruf, bhunten, ta' osa. Nèka awwal praktek nèka. Sè partama, èsto ka ulama. Nomor tello', wa iqamus shalah bil jamaah. Mon bisa sholat berjamaah, bân sè binè' padâ. Padâ bân sè binè'. Terros makana sè binè' bân ana' padâ. Torè. Nèser ghulâ ngabâs kèrèm orèng ta' adhem orèng nèser. Sabâ' orèng ta' ngartè aghâma nèka odi'na alhamdulillah ta' nemmo senneng. Kèng dâri jahatta sètan sè nyobâ ka abâ', dâri hebatta sètan sè abis ka abâ', ta' aromasa jhâ' ta' senneng. Tersiksa. Ta' aromasa jhâ' tersiksa odi'. Èngghi jhâ' rèng ta' ngartè ka aghâma nèka. Dhâ' ngartè atoran aghâma nèka bânnè ghâmpang. Lèbât dâri ngajhi, tong ghânèka. Pas jâ-kajâ sampèyan malem jâgâ. Ngèngaè urusan sè matèya. Sapa orèng ta' matèya? Nèka. Nomor empa', wa muwasatul fuqara wal masakin bima yuftahu alaih. Nèka. Dhâddhi ahli nolongin orèng fakir miskin samampuna sampèyan. Nèka wajib nolong, samampuna, ca'-oca'an samampuna. Ngangghuy orèng ta' andi' bhânto dâri sampèyan. Sampèyan bâdâ kalebbi'na bhânto'aghi. Dhâddhi sampèyan usaha dhunnya, sènga'aghi jhâ' niyat nompo' panjhennengngan marè ta' èsèksa. Dhunnya ghi' ta' ollè, sèksaan pon dâteng. Dhâddhi, mon niyat nompo' nèka, èkaollè dhunnya otabâ bhunten, èsèksa kaadâ' dâ' Allah Ta'ala. Mon ta' niyat nompo', bhunten sampèyan senneng. Dâri masih tao ta' nyarè dhunnya ta' niyat nompo'. Kèng niyat ngaleppasaghi kawâjibhân. Kaangghuy ngaladhinè ana' binè. Berkepentingan lebbi sebagai tetangga. Mon senneng ta' nyarè dhunnya. Sènga' sè andi' niyat nompo'. Dhâddhi, empa' macem nèka kaangghuy praktek sè nyemma'aghi. Awwalla nyemma' ka Allah Ta'ala, empa' praktek nèka praktekaghi. Nomor sèttong, senneng ka ulama. Ca'-oca'an senneng ka ulama, bânnè kodhu empiyan acabis ka ulama, nyambi pèssè. Otabâ nyambi sapè, bânnè sanèka. Atè paèsto. Lha, rèma carana atè paèsto? Patèyaghi sampèyan. Sampèyan nolonga ta' mampu, abâ' dhunnya ta' mampu, èsto ulama. Patèyaghi dhi sampèyan, èsto nyama. Pasennengnga atè. Yâ, mènè kalebbiyan bâgi ka ulama, malèyaghi ka sè bhendher. Nèka awwalla. Awwalla kasennengngan, praktekaghi. Praktekaghi dhâbu nèka. Insyaallah sampèyan mon praktekaghi saongghuna, tamba arè, tamba arè, yâ obâ panjhennengngan. Yâ obâ senneng sanèka. Ghulâ terro onènga sèra orèng sè ta' parlo senneng odi' neng alam dhunnya, binè-binè. Sadhâjâ parlo senneng. Sadhâjâna parlo senneng. Kasennengngan nèka duwâ', bâdâ kasennengngan pandangan nafsu, bâdâ kasennengngan pandangan aghâma. Sè èsarè orèng saalam dhunnya, mayoritas nya'-bânnya'an bânnè ghun dhisa kanja saalam dhunnya sè èsarè kasennengngan pandangan nafsu. Lha kasennengngan pandangan nafsu nèka co-koco'na lebbi ta' kal. Mon kasennengngan pandangan aghâma, kasennengngan neng alam dhunnya èrassaaghi, lebbi neng akhèrat. Dhâddhi torè ghilir cara nyarè kasennengngan. Mon kasennengngan pandangan aghâma èkaollè, sadhâjâ bhâkal noro' kabbhi. Dhâddhi, mon kaangghuy nembus kasennengngan pandangan aghâma, kaangghuy ngaollè, èngghi sampèyan noro' pangajiân. Pas hasèl praktek pangajiân ghellâ', kalakowè po-compo' besar. Terros maos salawat nèka. Dhiyâ pampunnè'on tolong torè ka Allah Ta'ala. Bisa noro' ator bân saudara. Torè kasennengngan pandangan aghâma sarè kadhâ', mon ghânèka èkaollè, sè laèn bhâkal èkaollè sadhâjâ. Jhâ' sè bânnya' orèng kasennengngan pandangan nafsu ghânèka jhâ'. Sè kala kadhâ', sèttong ta' èkaollè. Lha, mangkèn kaangghuy ngaollè kasennengngan pandangan aghâma, panjhennengngan kodhu bânnya' mèkkèr. Iyâ, wa' tang emba matè, tang eppa' matè, wa' tang tarètan matè. Samponna matè, tadâ' sè èghibâ, sè èghibâ duwâ' sala bhendher. Kènè kali-bâli dhâggi' dhi panjhennengngan, panjhennengngan malè giyat kaangghuy nyarè kasennengngan pandangan aghâma. Dhâddhi orèng nyarè kasennengngan pandangan aghâma nèka bânnè pas andi' dhunnya. Èpasenneng dhunnya, èpasenneng, lebbi akhèrat èpasenneng. Mon ta' èghilir ta' bisa, yâ. Sè bânnya' mayoritas orèng nèka nyarè kasennengngan pandangan nafsu. È kamma bâdâ sè praktek, aku yâ tobat jhâ' sobbhu. Ko' la tao, ko' la tao, ta' bisa, kan. Dhâddhi nèng kodhu-kodhu karo ajhâr maca kètab, bân ajhâr praktek èssèna kètab. Sampèyan mon terro ngonè'è, ongghuwân maos shalawat. Ngartè kaodi'ân sè songghuna. Dhâddhi atobhât nèko mon tadâ' ghuru, ta' kèra bisa dhân sèra. Mangkèn apalagi kètab salam dhunnya. Atobhât tanpa ghuru, ta' kèra bisa. Nèka dhâbuna kètab nèko yâ can ghulâ. ومن عدد المتسبب، والله أعلم. رب فاجعل مجتمعنا غير